Oke, kamera is on. Justin. Yo. What's up guys? What's up? Bedap. Ya, akhirnya terbikinlah video ini setelah 2 kali ada shit happen. Yang pertama itu ya videonya ada, soundnya hilang, siap, dan filenya udah aku hapus. Tapi kalau yang kedua yang baru-baru kemarin aku udah ngerekam, malah videonya yang hilang, soundnya ada. Nanti soundnya tak kasih cuplikan kayak gini. Sedih aku. Kenapa? Jadi itu problem utamaku tuh itu, aku video itu auto. Ya begitulah guys, sialnya. Kok iso gitu loh. Kayaknya tuh udah ke copy, tapi ya begitulah lah. Yang sudah berlalu biarlah berlalu. Jadi di hari ini, hari Sabtu tanggal 10 Desember, which is beberapa hari lagi tahun baru. Yeay. Out of topic banget, bor. Ya, gue juga mau terima kasih buat kalian semua yang udah kan gue mau terima kasih juga buat kalian karena gimana ya, video videonya yang tes Redbeat itu loh, gile, apa emang banyak peminatnya ya beat itu, sampai berapa, 5.000 view terakhir aku lihat tuh. Kayak gitu guys, motornya kalau dilihat dari belakang ciamik kan. Makasih banget loh bisa sampai segitu. Itu semua ya berkat kalian semua. Jadi ya makasih banyak lah. Dan subscriber gue udah mencapai angka 35 orang. Yeay. Gila, gue gak nyangka banget men bisa. Makasih loh. Aku tuh terakhir lihat berapa ya, masih 20-an gitu loh, dan macet. Sorry, bad habit. Nmax-nya cantik ya. Ciamik. Oh ya, di hari Sabtu yang cerah ini enaknya bahas tentang tentang klakson. Karena belakangan ini sering ku dengar Pak arogan nih. Oke, siap, dikasih salam. Thank you truck, you're nice people. Karena belakangan ini apa ya, kayak aku tuh siap, kayak gua tuh denger kalau orang-orang klakson tuh pada arogan gitu loh, dan itu membuat itu annoying sih. Etika pengklaksonan yang ciamik menurutku yaitu, first of course, kalau lo ngelakson tuh, kalau lo ngelakson itu, kalau bisa jangan dipancer ngelaksonnya. Jadi jangan dipancer. Nah, itu annoying sih, itu mengganggu kenyamanan warga bernegara. Pajer itu apa ya bahasa Indonesianya? Ditekan terus. Jangan ditekan terus. Dan untuk poin yang kedua, kalian kalau ngelakson itu jangan di tempat-tempat sakral, apa ya bilangnya, di tempat-tempat sakral itu ya, di tempat-tempat ibadah tuh loh. Jangan di tempat-tempat ibadah ya guys, kayak di mana, di
masjid, di gereja, di rumah sakit. Ya, rumah sakit gak tempat sakral sih. Ya pokoknya pesanku jangan klakson di tempat-tempat yang di fogging. Ya pokoknya jangan di tempat-tempat yang ya kayak ini, kayak apa ini namanya, kelenteng kayak di kelenteng tuh ya. Kalau bisa ya jangan dihidupkan lah klaksonnya, jangan dibunyikan dihidupkan. Jangan dibunyikan klaksonnya biar orang-orang ibadahnya itu khusyuk. Wes. Yang terakhir nih triku buat ngelaksonnya itu lebih gimana ya, lebih ada tali silaturahimnya. Kalian itu ngelaksonnya, nah ini kan ada orang mau kanan atau kiri. Iya, aku tadi mau nyampein itu ya. Jadi klaksonnya itu biar menjalin tali silaturahim. Asik. Klaksonnya itu tin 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 tin. Nah, garek men. Jadi bentar. Nah, klaksonnya gitu aja, jangan dipanjer. Nah, enak kan? Nah, klaksonnya gitu guys. Jadi tin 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 tin. Kalau gitu kan nanti kalau kamu ngejalanin ini nanti kan semua orang kayak gitu lah, nanti jalanan kan asik. Jadi nanti di jalan banyak orang yang mengklakson seperti itu dan jalanan akan rame, nggak sepi kayak hati ini. Ya jadi kalau kalian ngelakson ya mulailah seperti itu ya guys. Ya karena gimana ya, biar enak aja. Aku diajarin sama papiku kayak gitu sih ya, jadi ya lanjutin aja, tur ya enak kok. Buat yang denger happy, buat yang diklakson happy. Daripada klakson panjer kan mending kayak gitu, lebih nyaman didengar. Ya jadi buat kalian yang gatel mas, ya buat kalian yang habis nonton video ini, mulailah mengklakson gini. Nah seperti itu. Tapi jangan sering-sering, nanti jadi pusat perhatian loe. Aduh. Jadi kesimpulannya iyalah tentang etika menggunakan klakson ini. Jangan mengklakson di tempat ibadah, sekolah, rumah sakit, dan klaksonnya jangan panjer. That's not good. Tuh kan padang lihat itu semua kan. Oh ya, di perapatan juga jangan lupa menggunakan rating ya. Aduh, klakson. Jadi gak sabar aku kalau klakson ini nyebar. Jadi kalau kalian nanti di jalan dengerin klakson ini ya pasti ya bisa lah kenalan, chattingan, PDKT 2 bulan. Lo duluan bilang sayang. Memang uang membutakan, malah nyanyi Kemal Palevi. Ya kita mau laman arah ya guys. Wah gunungnya. Ya kesimpulannya itu tadi ya guys. Dan yang terakhir, jangan lupa untuk like video gue kalau kalian suka tips dari gue. like dan jangan dislike juga boleh kalau menurut kalian video ini sudah basi, kalian udah tahu klakson ini, kalian udah tahu etika ya, ini video agak mutu ya, bolehlah dislike, tapi ini mutu kok. Dan jangan lupa juga untuk di share videonya, karena biar kalau kalian share nanti biar teman-teman kalian tahu tentang menggunakan klakson ini. Jadi biar klakson ini tuh semakin menyebar dengan cepat dengan kalian men-share video ini, oke?
Dan yang terakhir, jangan lupa untuk subscribe atau berlangganan di channel ini. Karena kalau kalian berlangganan itu gratis dan kalian tidak akan ketinggalan video-video baru dari Dakku gitu loh. Ya, jadi jangan lupa untuk subscribe ya guys. Itu gratis kok. Kalau dipencet aja nanti. Ya, itu tadi ya. Nah, terus yang terakhir jangan lupa komen. Komen apa aja, weh corn ring. Komen apa aja ya apa aja deh, terserah komen. Jadilah penonton YouTube yang aktif. Oke. Komen ya guys. Oke. Apa aja pokoknya teko di komen. Dan terakhir dari Mas Viano. Bye. Keciao. Yeah. Goodbye Lexi. Kita mau sarapan dulu. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you.